Tukulandirani pano pa Times Television ndipo iyi ndi program ya Sports Arena. Williams Gondwa ndilo dzina langa. Programu iyi mlendo wanga ndi Mike Ndala. Tunikira mkumano wa Football Association of Malawi FAM umene unalipo kumathero a Sabata yangotai. Mpikisano wa TNM Super League taona Mighty Wanderers ikutaya 2 points polephera ndi Karonga United 1-1. Kunali masero amu NBS Bank National Division League komanso masero aja a netball omwe akhazikitsidwa a top 12 a NICO. Tunikiranso nkhani zokhuza FIFA Club World Cup, mpikisano umene ndithu ma club akutumikira okhuza pa dziko lonse lapansi. Ndingokupemphani kuti inuyo mukhale pomwepo. Monga ndinakambira kumayambira program ineyi ya Sports Arena kunena kuti ndili ndi mzanga Mike Ndala. Mike, tukulandira ku Sports Arena ya lero. Pachitika nkhani zambiri kumathero a Sabata imeneyi maka timafuna tiunikire mkumano umene unalipo mboma la Salima, bungwe loyendetsa masewero ampira wamiyendo mdziko muno la Football Association of Malawi ndali ndi msonkhano wa pachaka mkumano AGM amati annual general meeting. Kumene kukambidwa nkhani zambiri, nkhani zokhuza ma budget imene ayendere, nkhani zokhuza ndithu kandi national team Flames kandi ma zambirimbiri. Komano panali nkhani imene inadzatumphuka kumeneko yokhuza ndithu kuchotsedwa mphamvu zovota mabungwe aja a National Youth Association, Coaches Association komanso Referees Association. Kumeneko president a FAM Afridu Haya anafotokoza zina mwa zimene iwo akuona kuti zifukwa kuti atachotsa izizi pa zifukwa izi. Kapena mwina tisanamve ndithu kwa kuchekera kwa Haya timafuna mwina tingomva zimene anayankhulazo koma mwina ungabwereko ndi andemanga ine yake yokhuza AGM imeneyi. Yes Danger, mwina kungawauza onera athu kuti bungwe lalikulu loyendetsa masewero ampira mdziko muno la FAM limakhala ndi misonkhano yosiyanasiyana ya pachaka. Okay. So msonkhano wina wa pachaka omwe anthu ambiri amaudziwa ndi omwe unachitika pa 16 December 2023. Wazisankhoja. Komano kumene kuchako chisankho chije chimangokhala part of the agendas. Ma agenda amakhala kuti kuli ma financial report, kuli mwina zosintha zina ndi zina, zoonjezera zina ndi zina kuphatikiza chisankho. Okay. Uwuso unali msonkhano wa pachaka ndi waukulu kwambiri omwene chomwe kunalibe ndi chisankho yokhacho. Chifukwa chisankho chizachitikanso December wa 2027. Koma ndizofanana kungochosa kuti sikukhalako zisankho. Chabwino. Yeah. So nkhani yayikulu yomwe inamanga nthenje ukuku kapena yomwe yagwedeza dziko la Malawi ne football industry. Yes. Yeah, inali yakuchosedwa kwa mabungwe atatu. Tisayiwale kuti mwina kungawunikira pang'ono onera athu kuti bungwe la FAM limakhati mataja limakhala ndi nthambi zawo kapena ndi ma affiliate. Ma affiliate mbuyo mukanalipo kandi 9 kaya 10 kuli achina Sulomu kumeneko, kuli achina Southern Region Football Association, achina beach soccer, osauja osaja ukaphatikiza khangati amakhapo 9 kapena 10. Abantu pa magulu 10 kumachoka anthu osiyanasiyana kumene kujako ku Sulomu kumachoka kaya anthu 10, ku Coaches kumachoka kaya ndi awiri kaya ndi atatu. Anthu aja akaphatikiza amakhalapo anthu angati ndikuti 36. Yes. Anthu 36 aja ndi amene amakavota kusankha president wa Football Association of Malawi ndi ma members wonse. Ndi zomwe zimachitika. So mkumano uwu wagwirizana kuti motion yomwe anapanga move ndi Amasiya Nyasulu amene ali nkhala pa mpando wa chigawo cha kumpoto. Yeah, kuti no mabungwe atatu apali National Youth Football Committee, pali National Referees Committee, komanso pali National Coaches Committee. Amene akochi National Coaches chair ndi Aubrey Nankhuni, Ayufi ndi Achilambo. Yes. Yep. Komanso ina ya referees general secretary timaziwa ndi physical chair. Yes. Yeah. Mabungwe amene wawa achosedwa gulu lomweno kumatengedwa anthu kuti akavote. In other words, anthu magulu awiri atatu awawa mu 2027 December sikuzachoka anthu okavotera chisankho cha FAM. So kwakhala kuli kuyankhulidwa kosiyanasiyana anthu oyankhulira nkhani za masewero ampira. ena kuti alakwitsa
ena kuti alondola koma tisayiwale izizi zomwe zachitikazi zili m'malamulo sikuti sanaphwanye malamulo sikuti FIFA ingabwere ndikuzanena kuti kukubanani kuti mwachotsala ayi malamulo zilimo. Titamva kuchokera kwa president a farm Freetudo Haiya amene ndithu adayankhulapo zokhuza ndithu AGM imenemwe idalipo kumathero a sabata yangotayi. Choyambirira tinene kuti msonkhano umenewu chachikulu kwambiri chimene tapanga kuno ndikuvomereza ma accounts aja timati ma financial statements komanso tavomereza budget imene tikuyenda nayo mu 2025. Izi ndiye sani zazikulu zimene takambirana kumbali ya ma affiliates amene tikunena kuti mwina asakhale nawo gawo la ndale. Tukamba za youth, tukamba za coaches, tukambaso za referees. Inu mutawundisimikizira kunena kuti mpira wathu wakhala ukubwerera mbuyo. Tikakamba nkhani makamaka ya youth, kapena tikakamba nkhani ya coaches, tikakambaso angakhale nkhani ya referee. Tiyambe ndi youth. Cholinga chenicheni cha Football Association of Malawi, mutati muyang'ane pa mission kapena vision ya Football Association of Malawi, ndicho kutukula mpira kuno ku Malawi. Komanso kukhazikitsa malamulo kapena kulamula mpira like a regulatory body. Kutero kuzimene sisi mutati muone kuti muzipherezere muona kuti ngati youth development ndi ntchito ya farm. Maumbo nalipo sikutiso tichite kuvutika. Nditakupasani ngati Luinga Inclusive Academy. Ili under what? Ili under farm. Kuti maubala amene tikupanga ndi masa akupanga nawo ndi ndani? Nda farm. Izizi zikupasani umboni kunena kuti farm ndiye ntchito yake yeni kutukula ana mpira wa chisozera. Koma ndifuna ndisimikize kunena kuti pamene tikunena kuti sakhala anthu andale sitithana zasamagwira ntchito. Tikunena kuti ntchito yawo azigwira koma osati azigwira ntchito ngati anthu andale. Chifukwa ina akamagwira ntchito ngati anthu andale pali zambiri zimene sizimayenda. Ndisimikizenso lero kunena kuti nkhani izi tisikuti zayamba lero. Mwamva nokha pamene National Referees Chair amanena kunena kuti nkhani izi zinayamba mina 20 years ago. Koma chifukwa chokuti mwina tikufuna mavoti anthu amene wawa ndi athu takhala tikungowasungabe kunena kuti yaya akativotera. Koma chilungamo kamupite ku FIFA kamupite ku CAF mukamva kunena kuti akulimbikisa kapena samapanga recognize mabodies osiwa atachula. Sapanga recognize youth, sapanga recognize coaches, sapanga recognize referees. Kumapeto kwake chimene chikuchitika ndi chani? Malefu athu amene ali mu executive ya national coach referees, they are not allowed kukayimbira mpira makamaka kuja kunja. Koma Malawi kuno timalola koma kunja kuja samaloledwa. Ino ni mboni kunena kuti tiyerekeze kuti referee amene akuyimbira mpirayo ndi chairman wa ma referees amene akandivotera mawa. Kodi atala kuisa pa game timuzuzula bwanji? Mungampasa suspension, simungampasa. Izi zinaonekedwa kale I'm talking of 20 years ago. And sikuti ifeyo tikuchiyamba lero ndi chinthu choti chakachikubwera koma mwina chimabwera nthawi yokuti kuli zisankho. Ndi asogolera amene amakhala nthawi imene amakhala kuti amaopa. Pano ife tikunena kuti tikufuna kusintha mpira kulibe mavoti tikuzichepesera mavoti tizichepesere lero. Andi tikupanga izi lero nthawi yabwino kunena kuti this is 2025. Mavoti tizapanga mu 2027. We have got 2 years. So tikunena kuti tikonze lero kuongola mtengo timaongola ukadali waung'ono. So tikunena kuti tikonze zimenezi. Tisimikizedi kunena kuti pali zambiri zimene tapanga achieve administratively ngati farm. Kamukamba nkhani yopeza ma sponsor, ma partners, komanso anthu kuti khulupirira amene tikuyendesera organization imeneyi, imene tikuyendesera ndrama zawo pa Jeff Nasanka kunena kuti tiziyika pa mbalambanda ndrama zimene akutipasa, komanso tiziyesesa kunena kuti ndrama iliyonse imene tayigwisa ntchito tilongosole kuti tayigwisa motani, komanso kumapeto kwa zonse ma partners amenewo asangokhala kuti ngati ndi ma donors, koma akhale ma partners onena kuti nawonso akakhale ndi phindu pamene akupanga sponsor mpira. Ndisimikize kunena kuti national team yathu makamaka Flames yakhalesa kuchita bwino pakatipa. Mbuyo mu tinakhalapo ndi magemu angapo tachinyapo achina Burkina Faso ndi zina zotero. Koma recently tinapita ngati kuja ku Kosafa kumene sitinawine game iliyonse, sitinachinye game ina iliyonse. Tikunena kuti inu ndi mboni kunena kuti timamanga timu, timapanga build team. Munthu akundisimikizira kunena angakhale nthawi imene timapita ku Kosafa panali ma player ena abwino amene ndimukuwaziwa, amene coach yekha ananena kuti ayi awasi ndikuwatenga chifukwa ndikapereke mwayi kwa ma player ena. Tikunena kuti ma player ngati achina Banega zina mwazimene ndithu president a farm Freetudo Haiya anayankhula ndithu kumkumano umene amapanga clarify munja umene mwafotokozera munja kuti no iwo atengano udindo umene ono umaziyendesa zijafa amapereka isazo ngati zakuwinga akadapenga nkhani ya youth football koma mwina tsopano mpira ukuyenda upangidwe transform kucholinga choti no mwina masomphenya a Haiya akwaniritsidwe ku nkhani yondesa masola mpira wa miyendo. Yes danger. Mwina izize mene ni manenera so anakamba mokuti afuna achoseza politics
yes ndimene nkhani yake ndi politics izizi pali munthu amene ali ngati kuneno kakukaronga kakuli konseko amene zokuti kaya farm president ndi ndani sakumuziwa kaya kuli chani kuti iye amangoziwa kuti kuli Bullets kuli Wanderers kuli Silver kuli achinaikwe ndi amene Zuzu City Hammers kuli achina chani kwa iyeyo amangoziwa kuti kuli Flames kochi wake ndi Pasuwa kwa iyeyo amangoziwa kuti kuli mpira wa Malawi ikawina asangalala Malawi ikaluza akhumudwa iye ndo Bullets ikawina asangalala ikaluza akhumudwa Wanderers iye ndo anoma ikafa noma akhumudwa ikawina asanga chimozimozi Silver Strikers ndi timu iliyonse yomwe amayisapota so a president are free to hire amayankhula on that angle so kuli munthu wina amene no ichichi wachitenga on the political view on the political perspective kwa munthu wina uganiza kuti chisankho kunali awota nyamilandu anachoka ankapanga zakuti apabwera free to hire akubweresa zakuti 2027 ndekuti tikufuna afuna apange zakuti so comment kwambiri so ya haya ponena za ndale za politics umaninazo amapanga target munthu amene kwa iyeyo amasupporta Bullets Wanderers Silver ndi timu ina iliyonseyo munthu kwa iyeyo amangofuna Malawi zichita basi amapanga target munthu ameneyo osapanga target za ndale zina chabwino mmenemo ndi mmene tayambira program yathu ya lero ya Sports Arena timaonekera kumano umene bungwe loyendesa masolo ampira wamendo mdziko muno la farm dali nawo kumathero a sabata yango time ndetu fati pinedi program ya Sports Arena ndikulowa muja mu TNM Super League chifukwa weekend imene taona timu ya Mighty Wanderers ikulephera ndi timu ya Karonga United 1-1 taonanso Mzuzu City Hammers ikulephera ndi Chitipa United posagolesana chigoli china chilichonse Mike mpikisano wa TNM Super League Wanderers abanga drop 2 points yes danger komano kwa ineyo ndikuona be kuti sikuti Wanderers iziyang'anire pansi chifukwa tisaiwale kuti ndiyo khaibe yomwe sinaluze musiyambeni season yamenya magame 9 yawina 7 yapanga draw awiri of course draw timanena kuti asamachuluke chifukwa draw umadropa mapoints ambiri wamenya magame awiri kuli bwino wina imodzi uluze imodzi kusiyana onse draw faka kwa wina imodzi ukhandifiri ukawina ukapanga draw awiri ukhasuna chinyidwe uno ndi 2 points pampikisano iweyo watsalira but naona Wanderers kusogola 1-0 yes around 28 tutaona nditu zotsatira za masolo TNM Super League amene ndito adasoledwa weekend imene chifukwa ndali masolo awiri okha ndi tunaona nditu Wanderers kumene azapeso red card inasogola bwino Wanderers stage ndi maionera Gadi Chilo amene anagolesera Gadi Chilo anagolesa assisted by Wisdom Pingajira header ya bwino kwambiri anatsogola pa 28 minutes imamenya bwino kwambiri nakapeza so inani ma chances ena kuti first half yomwina game akanathaso kuimaliza koma kwa ineyo ngati munthu ongoonera komanso mwina ngati football analyst kwa ine also blame mwina mentality ya ma players ena a Wanderers ngati lese red card yomwe analandira Peter Cholopito was unnecessary kwa munthu wa experience ngati amene ucha wamenya national team magame ambiri anapita nawo ku AFCON ku 2021 you don't commit such fouls mpira ndope pamene pajana kati asapite ndi kiki ngati manager kumenya nzake timu ya inawakha tu Wanderers kwa ine ndi mmene mpira umayendera inakha kuti inali comfortable koma anazika pa pressure waika nzake pa pressure penalty yomwe inapangidwa consider similar mwina foul yes chifukwa mpira unaikidwa nkati player wakalonga sana yangane sogolo zolongosoka bwino player wakalonga afuna ayesere kuheda mwaliliro naye akubwera ndi double kick pamene osayangana soti pali mutu wanzake so kwa ine inaoneka kuti mwina kamachulire kamene kachibwadabe pang'ono kanali kumbali ya ma players awo komano Wanderers yo mwina inapitirira tiyamikire chifukwa sina ziyang'anire anthu amadziwa kuti ukalonga danger nthawi zonse ukalonga sikophweka and Wanderers season yathe inakagonjako kumeneko so apapa yatengako 1 point asewera mwina almost 60 minutes ali ochepa koma sizimaonekaso kuti ali muambiri ndati chifukwa Wanderers inapanikizabe mwalilino anakatha kuchinya so pena pake Gadi Chilo anakatha usingina anakatha kuchinya so
inali game yabwino nditati titaona ndo log table amene matimu amene wakuchitira pa ndandanda chifukwa lachitatu kuli masewero amene akuseweredwa Bullets imene ili pa number 1 ndi 24 points, Wanderers pa number 2 ndi 23 points, Ekaya ili pa number 3 ndi 20 points. For Ekaya inamanganso drop 2 points pamene mamwe andidedza matimu amene wasadakwesane chigoli chilichonse. Tinaona Craig ikuchinya timu ya Moyale 1-0 nditu masolo ena amene nditu adalipo weekend imene ndi amenewa. Now Mzuzu City Hammers waiona inali ndi game la Mulungu yalipirana ndi Chitipa inali ndi Chitipa ili pa number 9 11 games 13 points. Mzuzu City Hammers ili pa number 15 9 games 8 points. Bottom ndi pamwamba pa league kuwana bwanji. Yeah, kuntundako tayankhulako kwambiri. Yes, kwambiri koma tibwere chankatikati masanga tipite ku break. Ine mafanda yapempha asulo. Ayesetse anthu ena akasatsalire kwambiri. Chifukwa uyona dedza. Chifukwa izozo zizi. Waiona pomwe ili Chitipa. Yes. Chitipa ili ndi 13 points ma game 11. Pamene Mzuzu City Hammers pa number 15 ili ma game 9 8 points. Ikawina 2 games in hand kufanana ndi Chitipa ichi. Atati awina ndi 6 points. 6 ukaphatikiza pa 8 ndikuti ndi 14 ndikuti ayidusa Chitipa ichi. So izozi zikhanga ndikuti azapasa pressure mwina azikhala ndi comfortability ina kuti mwina abete kutsalira akamamenya magame aja azimenya ndi pressure mwina ndikuluza. Chitipa sono yaziti mwina tikutsogola ndi magame azikhala ndi ka pressure kena kapena iye azikhala ati li comfortable uje singati pezi osayiwala kuti iwo akutsalira ndi magame. Nde ineyo maganizo anga ndi apempha asulo ngati Silver Strikers yamenya magame 8 Bullets ndi Silver ndi Wanderers amenya kale 10 matimu ena amenya kale 11 apo ndoti Wednesday akaya afika kale 11 ndeneni mwina kungoganiza ngati ine Mike Ndala kuti no anakapanga level chifukwa komwe kupita mpikisano ndenye kupita wotentha kwambiri ndoti anakapomesa Bullets ndi Wanderers weekend iyi kwa ineyo akamenya lachitatu chifukwa Silver ni 9 imenya lachitatu ndikhupira choncho Bullets ndi Silver ndi Wanderers ose amenya lachitatu mwina ndikhupira kuti Silver ayimenyaso lachitatu Silver nkuzaipa atazayipasa so mwina so weekend izamenyeso izafana at least magame mwina zikhaye na amenya 11 ena 10 koma wina samamenye 11 wina numakhatu amenya 8 chabwino tipite ku break koma nkhani zokhuza mpikisano wa TNM Super League ndi zimenezo taona nditu Mighty Wanderers ikutaya 2 points pa ulendo umene ili ku Karonga koma lachitatu likudzali akusewera ndi timu ya Songwe United masoro enaso ali pakati pa Craig ndi Silver Strikers ali ku Obre Dimba. Ngati mungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena. Tufati tipite ku break tikabwerako tuunikira nkhani zokhuza Division League ya NBS Bank kenakonso netball masoro aja aniko top 12 amene akhazikitsidwa ku mathero a Sabata yangotayi. Ine ndingopemphani kuti mukhalebe pomwepo. Talowa gawo lachiwiri limenenso ndilomaliza la program ya Sports Arena mwamsangasanga titaona ndithu zotsatira za masewero amene aseweredwa mu NBS Bank National Division League weekend imene kunali masewero taona ndithu Red Lions yabwera pa number 1 unadzakamba nthani yake za Red Lions. Yes, ndinanena Mitundu Baptist ndiyo mwe imaoneka kuti kutsogola kwambiri kuku and ninkakuza tate tingona kayo ukayona wana zotsatira zapa 29 June zikunenso kuti bangwe All Stars yagonjetsa Nchinji Villa 5-2 Fomo FC yagonja ndi Ndilande Stars. Iyi ndi wini yoyamba ya Ndilande Stars. Yes. Inaisana wine pochi ambireni apambana la Mulungu. Antaja yagonja ndi Red Lions 1-0, Gender United 0, Baga City 2. Ndatipatsiraniso ndi log table tione kuti ndo matimu amenewa akuchita bwanji amo NBS Bank National Division League kenako Mike utamati joiner tikudikira table yo ndekuti Gender mwina ndiyo mwino wangu chapidwa angogonja awande angomenyedwa danger kuli kuseko mwana we kaya mpakhomo koma no ndinanena ine kuti Red Lions aisamali. Okay. Ndi timu yaikulu i danger awa ni mapioneers a Malawi football ku Malawi kuno zinangovuta pakatipa koma kwatuluka ma player ku na Harold Mulembo. Red Lions ili ndi 15 points
ili pa number 1 pamasolo kwana 6 amene asewera. Tikaona Mitundu Baptist mwakamba ichi ili pa number 2 ndi 12 points. Bangwe All Stars ili pa number 3 ndi 12 points. Ndipo tino National League iyi pakane pano pa ma candidates athu olowa mu Super League ndi Red Lions, Mitundu Baptist, Bangwe All Stars, of course Baka City ili pa number 4 ndi 12 points izo. Yes, matimu ngati ndi manena za Red Lions poyamba kuti ali ndi experience. And most of the players amene anatuluka ndi timu mu Super League chaka chinatuluka ichi ena ndi ena ali konko. Okay. Tikumaona kwa china Matthews Simbei achina Loyo Bokosi. Yes. Tumaona ali kumene koko. So achina Mphaso Magaleta former Bullets anali kusifu khanga tiswali cha konko. Ndi timu yayikulu achina Wilfred Nyalugwe ndi anzawo achokera koko ndi kukhulupirira kuti apa pachilimika. Bango All Stars ndi Mitundu Baptist atsogozana pansipo. Kuziwa kuti yankusiyana goal difference. Yes. Kuvuto ndilo kuti matimu ngati awa wakoyenda saumachilimika kwambiri. Mitundu Baptist umakhangati imene kuti umachita ntchito pa khomo basi. Koma ikayenda sikumachita bwino. So akamenyesa ngati awina kwambiri ndati amenya pa khomo it means kuti akuyenera ayende second round. Zitha kuzasokoneza zimene. Pamene Red Lions able mwina kupita kumulanje mwina kukawina utha kuona Eastern Region Derby aichinyantaja. Yes. Magemu ngati amene umakhala wazichosa pressure ina yake second round utha at least kumaza dusa komofewa. Chabwino tatiyetu titaona nkhani inanso apa yokhuza masewero a netball. Kunali mpikisano uja omwe tikucha 1 Niko Top 12 Netball Cup weekend yapitayi. 1 billion kwa sponsorship Mike sindrama zachibwana ya netball utawona ngakhale zovala zimene avala atsikana athuwa kusoza tuno mpikisano uwu wabwera kudzakhala chifukwa ati sponsorship imene chaka choyamba ndi 320 million kwacha, chaka chachiwiri 330 million, chaka chomaliza chachitatu 350 million kwacha. Kunali masewero amene aseweredwa ku Blantyre Sports Arena chifukwa tikumva kuti no apeza matimu atatu amene amanga qualify ku chigawo chakumwera. Akatapita Eastern Region, akatapita Central Region, kenako Northern Region kuti no akapezenso matimu atatu region iliyonse. Ku Blantyre kuno kukoma Diamonds, Tigresses ndi Blantyre Tremors ndamene apanga qualify pa national level. Yes stage zambiri wanena kale panopo ndoti anachigawa dziko linaigawa nzigawo 4. Yes. Wanena kale kuti matimu atatu apezeka kale ku chigawo chakumwera. Apitaso ku chigawo chakumawa komwe kula china prison sisters kwa china MF Marine ndikhulupirira choncho matimu akomwe kuja apezaso atatu pa center achina Silvonesa ina Brigos achina Moyale ku Jeni kwa kumpoto azapeza matimu 12 amene kuzakhala national finals. Pamene popo ndete azapeza champion. Koma champion wakunoko kukoma Diamonds at least yapocherako kale ka 1 million sana ngwasisi. Ndalama ndizochuluka. Chabwino. Dedo tupafuna kunaliso mpira uja amati wa 30 years trophy wa Bullets. Yes. FCB 30 years trophy. Masapota amene masponsor a Bullets. Asiliva abudula mpunga. Masapota masponsors a Bullets amasangalala. Kutakwatisa zaka 30. So anakonza game iyi pakati pa Silver Strikers ndi mabankers anena kuti ifeyo zanuzo eyo ndi FCB ife ndi reserve ba so wankulu azioneka chabwino ndakasokoneza player wina alese wa Silver amene anane mu squad ya Zulu walandira 1 million wina alese analowa koma squad yomwe inapita Zulu ndenkhawa inaleyo kuti panali anthu ena achina Maxwell Pipe aina chimwemwe idana chikondika manga anthu ambiri first team anasiya Bullets so kunali bachina ungani lungu ana babatunde adepojo chimbamba achina Innocent Nyasulu kunalibe so kulengeza huku kunangolengezedwa konko kuti player amene kuti squad yo timu yomwe itawine mu squad yonse yali salandira 1 million. Alright, FIFA Club World Cup taona timu ya Lionel Messi yatuluka mu round of 16 ya Inter Miami yagonya ndi PSG. Yes. Naona so Flamingo ikugonya ndi Bayern. Matimu sopano apezeka. Ndiona ngati khala Europe kuti imene. Matimu sopano apezeka kukhanga atatu. Amene ali ku final. Bayern Munich yagonjesa Flamingo ya ku Brazil. Yes, 4-2. So far matimu ya ku Brazil anapanga qualify once round of 16 komano Botafogo ndi Flamingo awawa abita ya Milas Bayern Chelsea inagonjesa Benfica after extra time. Ukukumpira kumaima anthu amadandaula kwabwera kutentha ndauma mwina kwa 7 hours kamene kwa 2 hours
pira uramba kale unaima pa 55 minutes kwatentha kwambiri tiime kaya ama mwina wana awa abwereraninso ni England ndikuzayambira pompa ya nde Chelsea ya kuoneka kuti matimu aku Europe so far matimu amene no ndekuti PSG, Chelsea, Bayern komanso Palmeiras ndekuti patimu 4 apezeka kale. Palmeiras ndi aku South America ndikuti atsala so 4 ma transfers Chelsea ayamvana ndi Joao Pedro taonaso amene amasewera Brighton osewera wakale wa Manchester United, Juventus, Pogba itatha wasaina ndi Monaco kwapitanso Ansu Fati nyamata wina akana tentha ku Ansu Fati achina Eric Dyer apita kumene ku Chelsea asainaso Jeremy Gittens kuchoka ku Borussia Dortmund anthu amayenera kwambiri iyi ni ma forward mwina 14 aina Joao Felix aja achina Stay ali kumwe ku Dortmund aina Noni Madueke ali ku Chelsea konko kumata achina Joao andani awa achina Pedro wapita ku Dortmund mbale wa Bellingham Jude Bweze tuti akuthamangira Chelsea mauthamangira kai kufuna chani kai chabwino akutuza Jane Nazombe amene amati jambula kuti ife tioneke mene tikuonekera motero nthawi yathu yatithera koma tithokoze kuti unabwera mu Sports Arena. Adathokoza kwambiri lero support ya munabwera za serious munabwera za serious chabwino lero sitinali mwina mwa sports. Jane Nazombe ndamene amongolera zonse pamakina kuti ife tioneke mene tikuonekera mutathokoza kwambiri Jane. Mlendo wanga mprogramu iyi anali Mike Ndala, timayamika Mike chifukwa mwabwera mu Sports Arena. Tikatere tamaliza program yathu ya lero. Ine ndi Danger left winger Williams Kondwa ndingoti osaonetsa kutopa komanso osafoka tapita.